Evet, Sungurlu köyün altındayım. Kalem köyüne bağlayan köprü üzerindeyim. Buralar bayağı bir talan olmuş. Bakın ağaçların yapmasından anlıyorsunuz. Su alçaldı ama şu anda. Hatta köprüden azalmış biraz daha. Bayağı yükseldiğini gösteren ibareler var. Gece gelmiş saat 1'de. Sen buraları talan etmiş. İşte ne diyeyim. Dere yataklarına yapıyoruz evleri. Şöyle yapalım. Sungurlu köy girişi. Köprü. Bayağı bir ename var. Şöyle çırpılar. Senin önünde durulmuyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Tüm dostlara günaydın. Akmar'ın karşısındaki yoldayız. Göçeköy Ovası'na doğru giden yol. Geçemiyoruz. Göçe emlak burası. Gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm. Günaydın. Şöyle bakın. Su tam burada yükselmiş durumda. Daha fazlası vardı ama çekilmeye başlamış. Arkadaş yoldan yürümeye çalışıyor. Evet. Gerideliği Göçe'ye bağlayan köprü. Çingene Köprüsü deriz biz buraya. Bayağı su içinde. Yola da geçmiş asfalta. Ama yavaş yavaş çekilmek üzere tabii. Çok şiddetli yağdı akşam. Yani o şiddetinden demek ki dağlara daha fazla yağdı. Bakın. Adacık olmuş burada. Tam köprünün ayağına. Molozlar. Odun yığınları. Vesaire vesaire, bakar mısınız? Ersin bir gelsene Ersin. Ersin. Adacık gibi olmuş ya, şuraya bakar mısın? Vallahi. Araba nerede? Araba nerede?